Eh bang, tukang sekuteng gua selampe. Lu nggak lihat Buya ganteng udah nyampe? Tepuk tangan dong. Oh, jadi lewat kampung mari kudu permisi bang. Sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Jadi lo nggak dikasih tahu apa niat dan tujuannya? Nih bang, ayo perjelas sama abang. Eh bang, pojak ya malam-malam gua center. Takut keliling bilang abang Ahmad. Buya datang untuk milad Al-Waqiah Center dan Maulid Nabi Muhammad. Iya bang, milad yang ke-21. Jadi mundur-mundur ini. Eh bang, sate ditusuk lalu dipanggang daging semua nggak ada seratnya. Masalah masuk, masalah gampang, abang penuhin dulu dong persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya bang? Eh udah bikin BPJS aja kudu pakai syarat. Oh, gitu. Eh bang, kenek Metro Mini namanya Ustin. Siang-siang tetap jualanin. Syarat apa lu coba sebutin? Kalau perlu Monas gua bawain. Emang kuat abang Abu yang manggul Monas? Nah, bukan main, gua mah tukang bang. Buset lu tukang? Iya. Tukang apaan? Tukang daging. Gua kira tukang bohong. Pakai nanya lu. Eh bang, bintang sawan-awannya hitungin beribu satu. Seberapa banyak abang? Eh bang, nih ya kalau masuk sini kudu ngadepin jago sini satu persatu. Oh begitu bang? Iya, Bang. Anak monyet nyari kutu di atas batu. Jangan kata yang robohin palang pintu, bom, gue injek jadi tahu. Buset, sakti. Main gua mah bang. Eh bang, lu kenalin jago gua dari Keranggan 3 hari 3 malam kagak makan. Betapa? Tunggu dulu. Panas dia kepanasan, hujan dia kehujanan. Nyari ilmu. Ngojek dari Keranggan sampai mari. Apa yang dirasa teh bang begitu bang? Kagak dirasa-rasa. Gimana bang? Jadi abang nih yang pengen masuk? Oh jadi abang lawannya. Eh bang, rambutan nyonya jatuh di rawe-rawe. Makan donat minum jus melon. Cakep. Sebelumnya gue tanya sama lu Jaware, lu udah disunat apa belum? Buset. Eh bang, dengerin muka cemong anak senggarangan. Pinggiran gigi warnanya belang. Abang kalau ngomong jangan sembarangan. Bentar lagi biji lu gua kerja hilang. Ayo lu, ayo lu, mau tahu lu. Bang, ayo kasih tahu sama abang. Iya. Eh bang, nasi belum mateng namanya Aaron. Jangan dimakan ntar perut kita sakit. Lu lihat Bumir bintang sinetron sama Raffi Ahmad beda-beda dikit. Gimana bang? Eh bang, dengerin bang, dari mana datangnya cinta kalau nggak dari mata turun ke hati. Malam ini abang jangan banyak cerita, ayo kita buktiin siapa yang bakalan mati. Maju. Oh begitu bang. Naik, naik, naik. Eh bang, ke Kebayoran Lama jangan lupa beli penghapus. Lu mah jangan pakai lama, ntar gua bikin mampus. Naik ke panggung bang kalau berani. Oh ya begitu bang. Sokin, sokin. Musik bang. Musik Adro, mainin Adro. Ini perkara abang udah saya naik ke atas, abang juga mau minta jurus juga. Kemampuan. Oke, ayo musrik. Pasar mana yang belum pernah dia pegang? Udah bang segitu aja ntar lu nyontek. Udah jatuh lu mau pulang apa menerus? Lah ini goloknya minjem. Ingat, jangan dikasih masuk pokoknya. Lanjut. Udah. Anaknya masih muda, Bang. Anaknya masih muda. Anaknya masih muda, udah. Gimana bang? Jagoan lu udah jatuh bang. Eh bang, mangga bukan sembarang mangga, cabangnya sempal, tolong abang tebangin. Bangga bukan sembarang bangga, Buya yang begini yang saya harap-harapin. Oh begitu bang. Iya bang. Tai lalat warnanya hitam. Ada yang muka kelihatannya same. Aye punya silat bukan buat berantem, tapi buat jaga kehormatan ulama. Bang, kentang sepikul dibagi tiga dari Labuan sampai Teluk Nangka. Bang, biar kata main pukul kita beda-beda, tali persaudaraan harus tetap kita jaga. Oh begitu bang. Iya. Tolal. Tes satu dua. Oke. Selain kita memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita memperingati Milad HUT Al-Waqiah Center yang ke-21. Ya. Ini adek. Adek. Nomor saya kan Adit nomor 5 Sukabumi, nomor 5 Golkar. Nanti suruh mampir ke rumah. Siap. Siap. Alhamdulillah, jazakumullah guru, para bapak, kakak semuanya, silakan ke. Terima kasih banyak. Terima kasih.